No, spróbujemy, Patryk, nowego wina. No, spróbujmy. Czuję konwalię. Brzoskwinie. Owoce leśne. Taki niepowtarzalny zapach. Próbujemy, jak smakuje. Patryk. Patrz tą barwę. No rzeczywiście. Aromat czuję aż w powietrzu. No, fajnie pachnie. Spróbujmy. To szkoda. Dobra. Pyszne wino. Co to za wino? Co to za wino? Piłeś, Patryk, coś takiego już? Nie, pierwszy raz w życiu. Czuję tutaj... Bez... Owoce leśne, brzoskwinie, truskawki, mieszanka wszystkich owoców. Ten smak, ten zapach. Wino od Armani.